Aha, siwmai a chroeso I chi i'r sesiwn fyw yma ar gyfer rwy'n Adobe Express ar gyfer Calan Gaeaf. Wel, wrth gwrs mae Calan Gaeaf yn ystod yr hanner tymor, felly mae eisiau ni gael yn gwers ni I fewn heddiw cyn bod ni'n cyrraedd diwedd yr wythnos. Pawb barod ar gyfer hanner tymor, dwi'n siŵr, ni'n sicr yn y tîm a mae rai fi ddod yn onest gyda chi. Reit, wel, croeso mewn, mae rhan ni dwy weithgaredd llawn hwyl a bwrlwm Calan Gaeaf ar eich cyfer chi bore yma. Fe enw Meredudd Jones, dwi'n gweithio I gwmni Adobe fel rhan o'r tîm addysg. A os ych chi ddim wedi bod ar un o'r sesiynau yma o'r blaen, wel, dewch I ni gael mynd trwyddo ychydig o reolau cyn I ni ddechrau. Nawr ar y gwaelod fyna, welwch chi y dudalen heriau yn sgrolio ar hyd y gwaelod. Nawr bydd angen y dudalen heriau arnoch chi ar gyfer gweithgareddau heddi. Felly, newch yn siŵr bod chi, os ych chi ar porwr, rhywbeth fel Chromebook, laptop, PC, rhywbeth fel yna, bod chi yn agor y dudalen heriau, felly ar tab drws nesaf I Adobe Express. Os ych chi ar iPad neu ddyfais tebyg, ac ych chi fod yn agor app Adobe Express, a wedyn yn mynd i'r dudalen heriau gan mynd ar app Chrome neu Safari neu rhywbeth tebyg. Nawr, reolau yn sydyn. Yn gyntaf, oedwch os oes angen. Os ydw i'n mynd rhy gyflym I chi, mae croeso I chi I oedi y fideo a cario ymlaen chwarae pan mae'n siwtio chi fel dosbarth. Yn gweud hynny, fi yn mynd I fod yn mynd nôl ymlaen rhwng yr porwr a'r iPad, felly fyddwch chi'n gweld rhywbeth popeth bron o bod ddwywaith. Chi dyle fod ychydig bach o amser ychwanegol I chi oherwydd hynny. Yn ail, ar ddiwedd y sesiwn, fyddwch chi athrawon sydd wedi cofrestru y sesiwn yn derbyn e-bost, ac ar e-bost na fydd dolen I dystysgrif I bob un disgybl sydd wedi cymryd rhan yn y sesiwn yma heddi. Ac yn olaf, mae cyfle I chi ennill parti pizza i'ch ysgol gyfan chi. Nawr, yn syml iawn, a bydd yr wybodaeth ar sut I ennill parti pizza ar yr e-bost I chi hefyd, staff ar ddiwedd y prynhawn. Ond, yn syml, mae angen 3 phwynt arnoch chi I gael parti pizza. Mae eisiau chi gasglu 3 phwynt. Nawr der, sut ydy ni yn ennill 1 pwynt? Dyna'r cwestiwn. Wel, I gael 1 pwynt, mae angen I chi I gael naill llai 100 o blant yn eich ysgol chi, neu, os ych chi'n mynd ysgol yn llai, pawb o flwyddyn 3 I fyny, I gymryd rhan mewn o leia un o'r gweithgareddau ni'n neud yn ystod y gwersi byw. Nas dim rhaid bod nhw'n neud yn fyw, yn ystod y wers byw, lle nhw'n neud yn ystod yr wythnos ar ôl hynny, neu hyd yn oed yr wythnos ganlynol, mae lan I chi. Hefyd, ar y tudalennau heriau, fe newch chi sylwi bod ni nawr yn rhoi fideos I fewn. Nawr, gewch chi weld na pan byddai'n dangos dudalen heriau. Felly, os ych chi moyn bod rai dosbarthiadau yn cael tro ar weithgaredd cyntaf heddi, yn hytrach yn mynd nôl a gwylio'r recordiad hwn eto, allan nhw jyst mynd i'r dudalen heriau a mae yna fideo byr fyna yn dangos nhw sut I wneud y weithgaredd gyntaf. Felly, os ych chi'n cael 100 o blant, neu pawb o flwyddyn 3 fyny, typun un sy'n rwyddach I chi, mae hwnna yn rhoi 1 pwynt I chi. Newch hwnna 2 gwaith, cael 3 pwynt, a dyna ni, I chi wedi ennill parti pizza i'ch ysgol gyfan, neith Adobe dalu am y cyfan, a hefyd gewch chi darian neu gwobr bod chi yn dweud bod eich ysgol chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express. Felly, llawer o resymau I wneud hwnna. Pizza o'r prif reswm, siwr o bod. Right, dewch I ni gael wneud o drawdau i'r dudalen heriau I ni gael gweld beth I ni wneud wneud bore yma. Nawr, fel ddweud si, allwch chi fynd i'r dudalen heriau gan sgrolio, gan ddilyn y ddolen sy'n sgrolio ar waelod y sgrin fyna, bit.ly/ Express Calan Gaeaf 24. Express Calan Gaeaf 24. Nawr, os ydych chi a iPad neu dyfais sy'n chi sganio codau QR, yna fe welwch chi bod yna cod QR fan hyn, allwch chi sganio, sy'n dod â chi i'r dudalen yma. Nawr, chi hefyd yn gallu gweld bod yr ddolen ar y top fyna yn yr strap glas sy'n dweud bit.ly/ Express Calan Gaeaf 24. Right, be ni'n mynd o wneud e? Dewch I ni gael edrych ar y weithgaredd gynta, sgrolio lawr, a dyma ni, ni'n mynd I fod yn creu animeiddiad dychrynllyd yn gynta heddi. Ni'n mynd I fod yn creu darlun Calan Gaeaf gan animeiddio gwahanol elfennau. Wedyn ni'n mynd I orchuddio'n darlun gyda neges ddychrynllyd. Yn yr enghraifft I, chi'n gweld y neges ddychrynllyd yw bw. Nawr, os I chi yn moyn bod dosbarthiadau eraill yn neud hwn ar ôl y sesiwn fyw, yna allwn nhw ddod i'r dudalen heriau yma, a chi'n gweld mae yna fideo fan hyn
ar YouTube. Mae hefyd ar sianel YouTube yr Ysgol Digidol, le allwn nhw just defnyddio'r fideo na i ddilyn yr un weithgaredd gyntaf yma. Right, pa'n barod? Dewch i ni gael neidio mewn te a clatsio bant ar yr weithgaredd gyntaf yma animeiddiad dychrynllyd. Right, draw i Express. Dyma ni, wel mae Express yn Saesneg, dyma fi fan hyn, dechrau fi gael newid rhyngwyneb Express draw i'r Gymraeg. Felly i wneud hynny, na gys rhaid fi wneud yw clicio ar yr avatar, yn y cornel top ochr dde. A fan hyn wedyn dwi'n mynd i clicio ar y gogen settings. A pan dwi'n clicio ar hwnna, yr gwymplen gyntaf yma fan hyn, allai newid o'r Saesneg draw i'r Gymraeg. Cau'r ffenest na lawr, a nawr i ni'n defnyddio Express yn Gymraeg. Diolch byth am hynny. Right, nawr te, ni'n mynd i fod yn creu animeiddiad ar gynfas siap sgwar. Felly, mae angen i ni gael canfas sgwar. Felly, gael canfas sgwar. Ni'n clicio ar y smotting glass, cornel top ochr chwyth. Clicio ar hwnna, a fwy welwch chi fan hyn o dan creu meintiau safonol sgwar. Felly, dywyswch hwnna. A dyma ni, i ni nawr yn gweithio ar gynfas sgwar. Right, nawr, yn gyntaf te, mae eisiau creu cefndir dychrynllyd yna ni. Felly, dewch i ni gael defnyddio deallusrwydd artiffisial, AI, i gynhyrchu cefndir. Felly, draw ar y chwyth, dwi'n clicio ar cyfryngau. A lan o'r top fan hyn, dwi'n mynd i fynd i lluniau, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r botwm llwyd sy'n dweud cynhyrchu delwedd. Right, nawr dwi eisiau delwedd sgwar, achos mae hwnna yn mynd i lenwi nghynfa sy'n berffaith yn dweud. Sgwar. Iawn. Beth dwi'n teipio mewn yn hyn? Wel, beth am rhywbeth fel coedwig ddychrynllyd Calan Gaeaf. Rhywbeth fel yna. Coedwig ddychrynllyd Calan Gaeaf. A wedyn, na i sgrolio lawr, a allwch chi wedyn ddefnyddio rhai'r technegau sy'ch chi eisiau hefyd, yr ardduchiau yma. Dwi'n hoffi technegau a'r llunellau trwm. Mae'n rhoi rhywbeth o arddull cartwnaidd dwi'n hoff iawn ohono fe. A nawr clicio cynhyrchu. A mae Express nawr yn mynd i ddarllen beth dwi wedi dweud. Mae'n mynd i edrych ar pa ardduchiau dwi wedi dewis. A mae'n mynd i roi 4 canlyniad i fi wedyn. 4 delwedd. Waw. Dychrynllyd iawn. Dychrynllyd iawn. Dwi'n hoffi'r glas yn hwn, felly dwi'n mynd i fynd am hwn dwi'n meddwl. A na fe. Right, licen i hwn i fod yn gefndir y dudalen gyfan. Felly, unwaith chi wedi dewis eich delwedd, cliciwch ar yr X, a i ni nôl nawr ar y panel golygu delweddau arferol. Fan hyn, allai glicio ar gosod fel cefndir y dudalen. Dyna ni. A mae'r ddelwedd yna wedi chreu. Mae'n amser i fi i enwi'r ffeil, felly lan ar y top, rhowch yr chwyth, beth am animeiddiad Calan Gaeaf Hydref 2024 na fe, rhywbeth fel. Right, great. Right, fi'n mynd i neidio draw i'r iPad nawr te, a fi'n mynd i gael ni lan i'r un lle a beth ni newydd wneud. Felly, cymrwch chi'ch amser os chi'r y porwr i weithio ar eich prompts, ar eich sbardun, tra bod fi'n neud yr un peth yr iPad. Right, dyma ni te ar dudalen cartref yr iPad, a dwi yn moyn cynfas sgwar, felly dwi'n tapio ar y smotting glass, a wedyn dwi eisiau yr un maint safonol sgwar sydd yn ni fan hyn. Iawn, dyma fe yn llwytho. Nawr, dwi eisiau defnyddio'r deallusrwydd artiffisial, felly dwi'n mynd i fynd draw i'r cyfryngau ar y chwyth. A lan fyna o dan y lluniau, dwi'n gwasgu ar cynhyrchu delwedd. A dwi'n moyn un sgwar eto. Right, dyma ni. Dwi'n barod nawr i deipio'r sbardun. Felly lan y cornel top o'ch chwyth, beth am rhywbeth fel tŷ bwganod. Tŷ bwganod dychrynllyd. Ia, beth hwnna'r tro. Lawr, beth dwi eisiau fan hyn, beth am technegau, dwi'n mynd i fynd am y llunellau trwm. Na, fi'n rhywbeth gwahanol, felly am beintiad olew trwy hyn, cynhyrchu. Right, a ni'n barod i weld y 4 canlyniad. Fan hyn, dwi'n bod chi'n cael lot o hwyl yn creu eich cefndiroedd dychrynllyd chi yn yr ysgol bore yma fan hyn. Mae yna lot o hwyl yn y fe. Llwch chi roi fwy o fanylion yn eich disgrifiad chi os chi eisiau. Llwch chi enwi pethau chi moyn gweld ar eich... O, diar mi. O, hwnna ddigon i ala haint yna fi. Hwna, ie. Neu hwna dwi'n meddwl. Na'r boi. Right, unwaith chi wedi dewis y llun,
Clicio'r X, cynnyrchu delwedd, a nawr allai osod hwnna fel cefndir y dudalen ych fi, a i fi'n barod i symud ymlaen. Right, neidiwn ni nôl draw i'r poror te, a gario ymlaen. Right, dyma ni'r poror. Right, beth yw'n mynd i wneud nesaf? Yw'n mynd i fewn i'r elfennau a mewn i'r asedau dylunio ar y top. Nawr, dan yr asedau dylunio ar y top, dwi'n mynd i chwilio yn syml iawn am y gair Saesneg Halloween. Nawr te, 375 o ganlyniadau. A beth dwi'n ei wneud fan hyn yw just clicio mwyn ychwanegu gwahanol bethau i wneud â Calan Gaeaf i fewn. Iawn? Felly clicio arnyn nhw. Felly pwmpen, rhywbeth o rach, bydd fan hyn. O, mae'n ysbryd eitha hapus fan hyn. Beth arall? O, by'r penglog yna. O, diar. O, corryn, licor corryn. Na fe, rhyw 4 neu 5. Iawn? Felly, beth sydd eisiau chi wneud wedyn yw i gosod nhw o amgylch ar eich cynfas chi. Felly, yn eitha ar hap yn iawn, ond chi'n bod, mae'n ei synwyr falle bod y corryn, yr pre-cop, lan ar dop y cynfas. Dwi'n gallu gweld y pre-cop nawr, ble mae fe? Cofio fan hyn. Bod y pre-cop lan fan hyn, ie, ar dop y cynfas fanna. Na ni. A newn ni rhywbeth fel hyn. Greit. Na fe, a ni'n gallu'r bedd na fe nôl i'r cefn, felly draw ar y bryn draw yna. Na fe, iawn, hyfryd. Felly, dwi wedi llenwi'r cynfas i fyny gyda gwahanol elfennau dylunio yma, yr asedau dylunio yma i gyd i wneud â Calan Gaeaf. Right, draw i'r iPad te i wneud yr un peth. Fi siŵr bod chi wrthi'n cael hwyl fyna nawr yn ychwanegu eich dyluniadau chi, eich asedau dylunio chi. Right, mewn ni asedau dylunio ar y top o dan elfennau, chwilio mewn hyn am Halloween. Right te, a i ni moyn, na i drio dod mewn yr rai gwahanol trwy hyn, mae'n lot o bwm penni dy fi'n barod, ond does dim un pink, felly byddai'r un pink yma yn gret. Beth arall dwi eisiau te, beth am rhyw penglog gwyn, ystlym, o'r ysbryd na ni'n gwahanol, beth arall ai arch fan hyn, lle ddim yn arch. A mae rhyw fwgan fan hyn, na fe, neith i'r tro hefyd, na fe, iawn. Right, iawn, unwaith chi wedi gwneud na, mae 2 nhw dy fi, chi'n ei gael delay un o'r un. Rhywbeth to nawr, dwi'n mynd i just symud pethau rownd, alfeintio, neu rongl falle. Fel mwyn yn mynd i weithio orau, wel gallwn, ych a fi, beth yw hwnna. Gallwn fynd lan fan hyn, ydych chi'n gallu dyfalu bod fi ddim yn fan mawr o Calan Gaeaf. Mae'r cwbl otyn yn rhoi ofn i fi. Rhaid na fe, a wedyn gawn ni'r ysbryd ma fan hyn hefyd, a wedyn gallw'r ystlym fynd lan fan hyn. Felly gallw'r boi yn ddo lawr tyn bach, a gallw'r ystlym yn draw. Na fe, right, di ar annwyl. Na i ffili cysgu yna nôl. Right, na ni, wedi gorffen adeiladu hwnna, ewn ni nôl te i'r poror i gael cario ymlaen. Right, beth sy'n dod nesaf? Wel, nesaf, ni'n mynd i fod yn animeiddio ein golygfa. Felly, be ni'n mynd i wneud yw, clicio ar bob un o'r asedau dylunio yma yn ei tro, enghraifft, neu ddechrau gyda'r ysbryd yma fan hyn. Clic, a dwi'n mynd i sgrolio lawr, mynd i animeiddio, a wedyn, dwi ddim yn moyn animeiddio i fewn, dwi just yn moyn animeiddio ailadroddus. Ar gyfer yr ysbryd, felly, chi'n gweld, mae bobio yn mynd i weithio'n dda, yn dwi? Dwi'n am bobio. Ar gyfer y penglog yma, sa'n gwybod beth i'n neud am benglog y gweud y gwir. Beth am, crynu. Ie, a chwch chi glicio to a chynyddu rhywbeth fel y dwysedd, na ni. Rach yma. Felly bod hon yn mynd i fyny ac i lawr fel yo-yo. Ie, gred. A wedyn yr pwmpen yma gyda het gwrach be mae hi'n mynd i wneud. Falle rhywbeth fel pulsio. Ie, gred. A wedyn yr bedd na, yr carreg bedd, beth gynnu ni ddod hwn, falle siglo falle. Ie, na i, siglo fel la. Right, dych chi'n gael clicio chwarae yna ar y gweld, wow, cyrru off. Fi wedi gofio un, y corryn, y pre-cop. Eisiau bod y corryn hefyd yn mynd fel yo-yo fi'n credu, fyny ac i lawr ar ei gordyn. Felly ailadrodd,
mynd fel yo-yo. Ie, mae hwnna'n gret. Iawn, gwych. Trin hwnna nawr. Ie, gwych. Mae hwnna'n edrych yn ardderchog. Right, draw i'r iPad i gael ni i'r un man te. Syml iawn, tap ar yr elfen, arras y dylunio, lawr, sgrol lawr, animeiddio, ailadrodd. Iawn, sy'n angen i ni i wneud animeiddiadau i fewn fan hyn, just yr animeiddiadau ailadroddus. Be mae'r penglog mae'n mynd i wneud? Wel, felly, crynu, a mae'n mynd i grynu lot. Dyna ni, ac yn gyflym. Felly bod yr ysbryd yma mynd i fynd fel yo-yo o'r chwyth i dde. Felly ai ailadrodd, mynd fel yo-yo, ond tapio to, a bod e'n mynd fel yo-yo i fewn ac ie na fe, fel na. Gret. Ac yn newid y dwysedd. Right, a'r ysbryd rhyfedd pink yma, felly bod hwn yn bobio amgylch, achos bod e'n hedfan lan yn ie na fe. A gallai'r yslim fobio hefyd. Dyma ni. Ailadrodd, bobio. Na fe. Okay, a wedyn y bwmpen, y binc. Bwmpen binc. Be mae'r bwmpen binc yn mynd i wneud? Beth am chydig o siglo. A'r arch, gallai'r arch wneud chydig o anadlu. Na fe. Gret. Dyna ni chi'n trio le, clicio chwarae, waw, llwyth o bethau mewn mlaen fan hyn. Right, gwych. Nôl i'r porwr i ni gael symud ymlaen. O, beth sy'n digwydd i'r sgrin fan hynny te? Trio hwnna. Ydy'r porwr fan hyn? Ydy, na fe, ni nôl i'r porwr. Sa'n bod pa math hwnna pant. Right, ni nôl i'r porwr, felly, be ni'n mynd i wneud nawr bod ni wedi adeiladu'n golygfa, Calan Gaeaf, i ni nawr yn mynd i guddio yr fwyaf hwnna fe. Beth? Pam? Achos be ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i ddatgelu hwn ar ddiwedd yr animeiddiad i roi sioc i bobl. Iawn? Felly, be ni'n mynd i wneud yw ychwanegu testyn. Felly drawrwch y chwith, cliciwch ar testyn. A ychwanegwch eich testyn. Nawr, be ni'n mynd i sgwennu fan hyn yw bw. Iawn, bw. Fela. A dwy y bychnod. Nawr, allech chi, os nag yw'n hawdd i chi gael gyda thôn fe, allech chi ddod a copio'r bw o'r dudalen heriau a dod draw a glido fe mewn. Right, nawr, mae eisiau fi newid lliw y testyn yna i fod yn wyn, achos dwi'n gweld e gwbl ar y moment. Iawn, dwi'n ddim lot o wych fel na, ond o'n fi'n gallu gweld e chydig o wych. Nawr, mae eisiau fi ffindo nawr ffont addas. Ond, chi'n meddwl beth, cyn ni, licen ni gael siap D sy'n mynd i orchuddio yr cynfas cyfan. Felly, sgrolwch lawr, siap. Nawr, mae'r siap na'n oce. Hyd yn oes dwi'n cynyddu maint y siap, dwi ddim yn mynd i lenwi'r cynfas cyfan. Felly, mae eisiau siap gwahanol o'n ni. Felly, cliciwch ar dangos mwy, lawr fan hyn, a welwch chi siap sydd yn dweud bod e'n llenwi'r cynfas i gyd. Dyna ni. Right. Nawr, i ni yn mynd i dorri'r testyn allan, sy'n meddwl bod y testyn na sy'n wyn ar hyn o bryd. Ni'n clicio ar hynna, mae nawr yn dryloiw a ni'n gallu gweld yr olygfa tu cefn. Llwch chi hefyd ddechrau meddwl pa liw i chi moyn y siap yma. Chymod, ydy yw e'n mynd i weithio os mae'r siap ma'n ddi? Nawr, i fi dyw e ddim, achos mae'r cefndir yn eitha tywyll. Felly mae'n amhosib i fi ddarllen hwnna nawr gyda y siap yn ddi a'r cefndir yn dywyll. Felly, falle bod yn well bod chi'n mynd am rhywbeth fel oren wedyn, chi'n bod, i wneud yn haws i'w ddarllen. Lliwiau Calan Gaeaf yw pethau fel oren, coch, gwyrdd, ie, oren, coch a gwyrdd, fydden ni'n dweud yw'r lliwiau ar gyfer Calan Gaeaf. Felly, ie, fi'n mynd i fynd am yr oren yma fan hyn. Gret. A nawr, mae'n amser i fi newid y ffont. Felly, yna glicio nôl. A mae'n amser i ni ffindo ffont trwchus. Felly, os a i'r ffontiau argymhellir, ni chwilio am... O, mae hwnna'n ffont trwchus, neis yn dweud. Mae hwnna'n ddechrau da. Sgrolio lawr, chi'n gweld, dwi'n chwilio am ffont trwchus. Achos y mwyaf trwchus yw'r ffont, y mwyaf chi'n gweld o'r olygfa tu ôl iddo fe. O, mae hwnna'n un da. Dyna ni. Right. Nawr te, dewch ni gael clicio chwarae a gweld yr olygfa nawr. Na fe, chi'n gweld, mae rai o'r elfennau yna'n pipo fewn. Ond, licen ni weld y top o'r gwaelod hefyd. Felly, beth am i ni animeiddio y testyn? Animeiddio y testyn hefyd. Swnio da. Felly, gyda'r testyn wedi ddewis, na sgrolio lawr, animeiddio, a to,
ewn ni am ioio, dwi'n meddwl, yn yr animeiddio ailadrodd. Dwi'n mynd i fynd fel ioio. A clicio arno fe to, mae'r dwysedd yn mynd i newid pa mor uchel i fyny'r dudalen a pa mor isel lawr mae'n mynd i fynd. Dyna ni. Gwych. Allwch chi hefyd ychwanegu animeiddio i fewn, os chi'n moyn, fel fflachiad, neu tipiadur. Lan i chi, triwch beth chi'n moyn. Nawr te, na fe. Gret. Right. Clicio chwarae, a mae hwnna'n edrych yn ardderchog. Gwych, dwlu ar hwnna. Right. Draw i'r iPad te i ni gael cyrraedd ar un man. Right, dyma ni'r iPad, felly bydd wnaethon ni oedd clicio'r testyn ar y chwith, a wedyn ychwanegwch chi'ch testyn. A fan hyn, dwi eisiau sgwennu bw, felly b, w, ar yr iPad, wrth gwrs, lle ddal y mis i lawr, dewis yr w gyda thor nhw e, a wedyn dwy bychnod fach, hwnna, wps, dim brif un, bychnod, na ni. Right, a fel gyda'r porwr, mae'n anodd i weld beth sy'n mynd mlaen fan hyn, dwi. Felly, na i... Ie, Ben yn ysgwennu, diolch yn fawr. Na i newid nawr, dewch i ni gael roi'r cefndir iddo fe. Felly, sgrol y lawr, sharp. Gret. Dim na'r sharp dwi eisiau, dangos mwy, a hwn yw'r sharp dwi eisiau. Iawn. Right, torri'r testyn allan i weld y cefndir. Pa sharp sy'n mynd i weithio fan hyn? Wel, dewch i ni gael gweld. Ydy di yw'n ei weithio? Nag yw. Right. O, beth am rhywbeth fel gwyrdd? Ydy. Dwi'n mynd mewn gwyrdd na. Nawr, mae eisiau fi gael ffont drwchus neis eto. Felly, a nôl mas o'r siap, clicio ar y saith am yn ôl. A nawr, allai fynd i'r ffontiau argymhellir. A to, dwi'n chwilio am ffont mawr trwchus sy'n mynd i ddatgelu cymaint o phosib o'r animeiddiad cwl na sydd yn cefndir. Hwna yn mynd i weithio dda i fi. Gret. Right. Dyna'r testyn wedi'i wneud. Mae eisiau animeiddio fe. Felly nôl mas o'r ffontiau argymhellir, sgrol lawr i'r gwaelod. Animeiddio. I fewn. Ie, fflachiadau yna. O, dwi wedi rhoi amlinell fyna ar ddamwen. Up a days. Ailadrodd, mynd fel ioio. Allwn ni newid ar y dwysedd. Na ni. Hei, chi'n gwybod beth, fi eitha licor am linell na. Y damwen oedd hi, ond fi yn eitha licor am linell na. Beth am newid hwnna i fod yn liw oren, te? Ie! Neu mae gwyn yn gweithio. Beth am oren gole. Ie. Nawr te. Dewch ni gael chwarae fe? O, mae'n troi mas na mae'r penglog na ar y top yn gret, yn dwi? Right, iawn. Wel, beth sy'n dod nesaf te? Nôl yn ni i'r porwr i weld beth sy'n dod nes mlaen. Nawr, beth am i ni ychwanegu elfennau fideo? Dwi'n mynd i ddod draw ochr chwith a clicio ar cyfryngau. A dwi'n mynd i ddewis fideos ar y top. A beth am i ni chwilio am rhywbeth fel smoke. Mewn fan hyn. A mae lot o fideos fan hyn, lot o fideos myglyd gwahanol mewn fan hyn. O, maen nhw'n gret yn dyn nhw. Felly, fi'n i ddewis un o'r ein. Ie. O, bob un o'r ein o wych. Ie, dwi'n ddewis un o'r ein. Hwna felly. Dwi'n mewn o fe. Right, nawr te. Fi eisiau hwn i lenwi'r sgrin. Felly i lenwi'r sgrin, dwi'n just yn clicio ar llenwi'r fideo fan hyn. Nawr, pan dwi'n clicio chwarae, na gyd i fi'n gweld yw'r mwg a dim byd o'r animeiddiad hyfryd a'r testyn dwi'n gweithio fe. Felly, beth dwi eisiau gwneud yw wneud y ran dywyll y fideo yma yn dryloiw. Cadw ran golen weladwy, y ran dywyll yn dryloiw. I wneud hynny, na gyd sy'n rhaid ni'n wneud yw defnyddio dill cyfuno sgrin. Felly, draw ar y chwith, chi'n gweld, cyfuno fan hyn, newid yn awr normal i sgrin. Aha! A nawr, mae'r mwg yna, chi'n gweld, i'w weld. Ond mae'r cefndir D wedi diflannu. O, waw. Ardderchog. Nawr, os mae chydig yn gryf, a fi'n credu bod chydig bach yn rhy gryf,
allwch chi wastod ddod lawr a anrholoiwedd y mwg yna, ti'n meddwl bach, na ni, fel na. Dwi'n dod lawr o'na i ryw, 25%. Mae hwnna'n, chymod, dwi'n dal nawr ac i gweld y testyn yn well. Oedd y mwg yn cool, ond oedd e'n rhy gryf. Dewch ni gael neud hwnna unwaith to, cyfryngau, tro hyn na i chwilio felly am dyrannau, am oleuni, felly na i chwilio am lightning. Iawn. A dwi'n mynd i chwilio to am glip fideo. Pa un? Hwna'n un da. Hwna'n un da. Ydy. I mewn o fe. Yr un beth to. Llenwi'r fideo. Nawr, chi'n gweld, ar hyn o bryd mae'n ngolygfa i yn 27 eiliad, ond mae'r clip fideo yma ddim ond yn 8 eiliad. Nawr, dim angen i'n golygfa ni fod hir na, felly beth bynnag yw hyd eich fideo byrra chi, just gisgwch eich golygfa nôl fel hyn. Na fe, i bara yr un peth. Roed, nawr, dwi'n gwneud yr un peth, dwi'n mynd i ddefnyddio dull cyfuno sgrîn ar hwn. Iawn, dull cyfuno sgrîn, dyna ni. A nawr mae dyn ni'r tarannau na fyna, ond mae'r tarannau yma ddim yn mynd i fod reit yn y blaen, dwi'n mynd i roi nhw reit nôl y cefn fyna. A maen nhw'n mynd i fod rhan o'r darlun na i ni'n creu tu ôl y testyn. A byddwn ni'n gweld nhw weithiau, na ni'n fflachio ar yn animeiddiad ni. Wel, gwych. Right, draw i'r iPad te, i gael ni i'r man na. Right, ar iPad, cyfryngau, fideos, a dewch ni gael chwilio am smoke. Great. Nawr, fan hyn, dwi'n mynd i ddewis yr un dwi eisiau. Gyrru, mwg glas y fforffor. Waw. Llenwi'r fideo, gwych. A nawr dwi eisiau newid hwnna i ddull cyfuno sgrîn. Sgwlwch ar hwnna. Sgwlwch ar y mwg na. Waw. Anhygoel yn dwi. Right, mae chydig bach yn gryf dwi'n meddwl, felly dwi'n mynd i ddod lawr ar anrholoiwedd to i ryw dia hanner cant y cant. Right, a nawr dwi'n barod am yr goleuni, felly na i fynd nôl i'r cyfryngau, na chwilio tro ma am lightning, beth sy'n dod mewn tro ma, beth am yr un yma, gret. Na fe, a unwaith to dwi eisiau llenwi y fideo, felly tapio llenwi'r fideo, gret. Dewch i ni gael chwarae fe. Be sy'n digwydd yma? Ble mae fe? So fe di llwytho to, sy'n meddwl. Na, so fe di llwytho to. Ond dwi'n barod yn gallu gweld bod diwedd yr olygfa, chi'n gweld, bod ni'n colli fe. Felly mae eisiau fi tocio'n diwedd yr olygfa nôl. Right, a nawr mae eisiau fi ddod mewn ar dull cyfuno sgrîn. Na fe. A dwi'n tarannau na ddim wedi llwytho eto. Chi'n gweld mae jyst yn llionydd. Neith e lwytho, mae'n cymryd bach amser weithiau, reit bad. Na, ddanfon hwnna nôl i'r cefn. Dyna ni, a fi disgwyl mlaen i weld hwnna pan fydd wedi llwytho yr mellt yna. Nawr te. Gwych. Hyfryd. Right, wel, ni bron y ben, yr un beth ni'n neud nawr, yw'n meddwl am sy'n. A mae hwn yn mynd i fod yn tipyn bach o hwyl i orffen hwn bant. Felly draw yn i fan hyn. Nawr, ar gyfer y sy'n, dwi eisiau cerddoriaeth sydd yn gerddoriaeth dychrynllyd. Felly dwi'n mynd i glicio ar y chwith ar y cyfryngau. A lan y top, tro yma, dwi'n mynd i fynd i sy'n. A dwi eisiau cael gwared ar hwn. A beth am chwilio am rhywbeth fel haunted. A bydd na effeithiau sain, ond hefyd bydd na gerddoriaeth. Beth yw yn spooky haunted house. Perffaith. Clic ar hwnna, a mae wedi ychwanegu fe lawr fan hyn nawr i'r linell amser. A ar y diwedd, dwi'n meddwl bod eisiau pylu fe allan, fade out. Rhyw hanner eiliad yn ddigon, dwi'n meddwl. Dewch ni gael chwarae hwnna nawr i weld sy'n mynd ymlaen. Gwych. Right. Be sy'n dod nesaf? Wel, rydyn ni moyn datgelu yr olygfa yn y cefn. Nawr, i wneud hynny, mae eisiau i ni i
ddangos amseriad yn hain, achos beth sy'n eisiau ni wneud yw tocio diwedd yr testyn I ffwrdd. Cliciwch ar hwnna, dangos amseriad yr hain, a nawr, yn eich stac heinau, jyst dywyswch eich testyn. Na ni. Dyma'r testyn fan hyn. Nawr, dwi eisiau tynnu, nawr mae'r olygfa yma'n rhyw 8 eiliad, felly dwi eisiau jyst tynnu o nôl rhyw 2 eiliad cyn y diwedd. Iawn, na fe, i'r 6 eiliad, rhywbeth fel yna. Wel, mae hwnna jyst y benni hynna'n yw'n gret. Dych chi'n cael trial o fan hyn. O! Na fe, ni'n mynd i gael sioc enfawr yn gweld hwnna yn y gynnu ar diwedd. Nawr, allwch chi hefyd fod yn ychwanegu effaith animeiddio allan i'ch testyn. Felly bod ni moyn bod yn neud rhyw fath o popio mas, felly. Mae hwnna'n gallu bod yn effeithiol. Dych chi'n cael trial e? Oh, yeah, great, lovely. Nawr, dwi'n meddwl bod eisiau rhyw effaith sain fan hyn pan ni mewn yn digwydd. Felly beth am i ni I ddod nôl ar pen chwarae di I tua ble mewn yn digwydd, ychydig bach cyn felly. A nawr, dewch chi gael fi nôl i'r cyfryngau chwilio am sain. A rhaid chi nhw'n recordio troslais eich hunain, o chi'n chwerthu fel gwrach neu'n dweud rhywbeth dychrynllyd. Ond am nawr, dwi jyst yn ei chwilio am rhywbeth fel sgrîn. Mewn fan hyn. Nawr ni, mail sgrîn. Beth mae hwn yn mynd I swnio fel? Felly, os clicau ar hwnna, na fe, chi gweld, mae wedi ychwanegu hwnna mewn ar y llun eich amser. Felly, dech chi'n cael clywed hwn. A na fe, mae da ni'r effaith sain. A nawr allech chi fod yn recordio troslais mewn fan hyn. Iawn, mewn rhyw lais dychrynllyd. Neu allwch chi jyst gadael lefel mai a cario ymlaen o fyna. Right, wel fi wedi gorffen fyna ar yr porwr. Dewch chi fi gael neud o draw i'r iPad I gael gorffen hwn bant. Gobeithio bod chi gael hwyl. Fi'n gael llwyth o hwyl yn neud hwn heddi. Right, draw i'r cyfryngau a dwi eisiau y sain. Felly draw i'r sain a na I chwilio fan hyn am rhywbeth trwy hyn, falle rhywbeth fel Halloween. Beth am chwilio am Halloween? O, mae rai fan hyn. Horror epic trailer, beth yw hwn? Neu Halloween fun. O ie, na'r boi. Mewn â fe. Right, wi eisiau bod hwn yn pylu mas. Ie, rhyw hanner eiliad yn ddigon I pylu cerddoriaeth mas. Right, ydych chi'n cael trial e? Nôl o ni. Right, a nawr ni moyn datgelu'r olygfa tu ôl y testyn. Felly mae eisiau cofiwch reit ar y gwaelod dan yr llunell amser, ticio hwnna, dangos amser yr hain. Gred. Nawr yn y stac heinau, dewis y testyn yn y bocs gwyrdd. A just pilo hwnna nôl, plicio hwnna nôl rhyw 2 eiliad cyn ddiwedd eich fideo chi. Rhywbeth fel na. Na fe, gred. Dych chi'n cael trial yr I weld os mae'r amseru yn gweithio. Gret, perffaith. Mae hwnna'n gweithio'n gret. Mae eisiau'r sgrech yn egsefu. Felly dau nôl ar pen chwarae, just pan mae'r testyn ar fi'n gadael. Nôl i'r cyfryngau, nôl i'r sain, a trwy hyn na I chwilio am rhywbeth fel wolf. Wolf howl. Wolf. O, wedi teipo. O, dwi ddim yn gallu teipo. Be sy'n mynd mlaen yma? Dawa, be sy'n mynd mlaen? Oce. Wel, sa'n gallu teipio fan hyn am ryw reswm. Felly, hwnna ddim yn helpu, ydw e? Yn siarad to. Na. Oce. Ydych chi'n gael just, felly, dad wneud, ail wneud, trial to, cyfryngau, sound effect. Na. Yn cael. Wel. O, wel, na fe. Dim ots. Nôl mewn i'r... Nôl i'r ffeithiau sain. Beth ystod ni fan hyn? Ystod ni rhywbeth sy'n mynd I fod... Mae sci-fi fyna. Na. Transportation animals. Right, o dwi'n mynd I gael blaidd fan hyn. Na beth dwi eisiau. Wolf howl, cyn I? Ca fe. Gred. Mewn â fe. Right. Dech chi'n gael trial yna. Nôl I ddechrau y fideo.
Wel, gwych. Lot o hwyl, lot fawr o hwyl. Right, beth chi'ch chi'n neud o hwn? Wel, mae ydych chi ddewisiadau. Os licech chi bod chi'n storio hwn yn eich ffeiliau neu yn Google Drive, yn eich OneDrive, beth bynnag, allech chi fod yn lawr lwytho hwn. Clicio ar y botwm lawr lwytho. A llwytho hwn o lawr fel MP4, MP4, a llwch chi lusgo hwnna ble bynnag chi eisiau. Neu, llwch chi clicio rannu, a clicio ar dolen gweld yn unig, a mae'n mynd i gyhoeddi eich animeiddiad i'r we. Unrhyw sy'n clicio ar ddolen a wedyn, maen nhw wrth gwrs yn dod a maen nhw'n gweld eich campwaith chi ar gyfer Calan Gaeaf. Right, wel, oedd hwnna lot o hwyl yn gyda. Cofiwch, os i chi yn moyn cael eich pwynt tuag at yr her Ysgol gyfan, bod na fideo fan hyn ar y dudalen heriau yn mynd trwy'r union beth i chi nawr ddeud. Felly, os i chi moyn bod dosbarth arall yn helpu chi gyrraedd yr cant neu cyrraedd yr pawb y blwyddyn 3 fyny, yna newch siŵr bod chi'n rannu'r fideo yma gyda nhw. Gallai rai ohonoch chi sydd ar y sesiwn fyw fynd mewn a helpu nhw a bod yn arweinwyr digidol na allech chi. Yeah? Felly mae hwnna fyna i chi yn mynd trwy'r union yr un weithgaredd a beth i ni newydd wneud. Right, wel i ni'n barod i fynd mlaen i'r weithgaredd nesaf. Cyn mynd mlaen i'r weithgaredd nesaf, dwi just eisiau sôn am os i chi athrawon yn postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, chi'n bod bod chi'n cymryd rhan y weithgaredd yma heddi, yna fydden ni yn dwlu gweld eich animeiddiadau chi. Felly athrawon, os i chi yn postio rhywbeth, yna please tagiwch fi mewn hefyd, at Adobe Express, at Ysgol Digidol, at Meredudd Jones neu at Meredudd Jones. Unrhyw un o'r un a fydda i'n gweld eich gwaith chi. Dwi'n dwlu gweld gwaith eich plant chi pan ych chi'n postio nhw ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n llwyth o hwyl. Felly, newch yn i ysgol eich na. Tra bod fi'n gofyn ffafr, bydde fe hefyd yn help enfawr i fi, mwy na i chi'n gallu dychmygu, bod chi'n hoffi y fideo yma ar YouTube. Os mae ar YouTube i chi'n dilyn yr wers yma reit nawr, os ych chi'n gallu hoffi fe, bydd hwnna'n help enfawr, a os ych chi'n gallu tan ysgrifo neu clicio subscribe i sianel yr Ysgol Digidol, mae'n helpu ni i gadw sesiynau yma i fynd. Fi'n gwybod mae weld yn beth bach i ofyn, ond wir, mae'n help enfawr os allwch chi wneud hynny. Felly, os allwch chi, please, hoffwch a tan ysgrifwch. Right, mlaen i'r ail weithgaredd. Sgrolio lawr, beth i ni'n gwneud? Wel, ni'n mynd i fod yn dysgu sut i greu gwefan ddeniadol o testyn digon syml a digon diflas. Iawn? Felly mae yna ffeithiau fan hyn am hanes Calan Gaeaf ar draws y Deyrnas Unedig. Allech chi fod yn dod o hyd ac yn ymchwilio i ragor o ffeithiau eich hunain, allech chi. Ond dyma 3 set o ffeithiau i ni wedi casglu at ei gilydd ar gyfer yr enghraifft yma. Croeso i chi ychwanegu beth i chi moyn mewn fyna. A ni'n mynd i osod rhain ar y 3 set yma o ffeithiau ar wefan sy'n mynd i edrych yn hyfryd a cyflwyno yr ffeithiau yma mewn ffordd ddeniadol. Right, nôl i Express te, i ni gael cario ymlaen gyda'r ail weithgaredd. Right, nawr i ddechrau'r ail weithgaredd, wrth gwrs mae eisiau ni fynd nôl i dudalen cartref Express. Felly i wneud hynny, cliciwch ar yr eicon Adobe Express sydd yn y cornel top o'ch chwith fan hyn. A fe, a i ni nôl ar y dangosfwrdd Express. Nawr, i ni'n mynd i fod yn adeiladu tudalen we, ni'n mynd i fod yn creu gwefan. Felly, cliciwch ar y deilsyn borffor sydd yn dweud yr union beth na adeiladu tudalen we. Clic, a dyma ni nawr yn dechrau arni. Nawr, dwi ddim eisiau defnyddio'r template, dim un o'r templedi yma yn helpu. Felly, dwi'n mynd i clicio ar y botwm bach llwyd ar y gwaelod sy'n gweud creu o'r newydd. Clic ar hwnna. Nawr, ychwanegu teitl. Beth yw'r teitl i fod? Wel, beth am rhywbeth fel hanes Calan Gaeaf. Hanes Calan Gaeaf. A rhowch eich enw chi wedyn fel is-deitl. O, wpadays. Na fe. Beth am cefndir i hwn? Felly, dewch ni gael clicio ar y smotyn bach llwyd, gole, ar y plus, hun please, a newn ni chwilio mewn fan hyn am Halloween. Tipio Halloween mewn fyna. A nawr i ni moyn rhyw gefndir sy'n mynd i weithio. Mae'r penni na'n gweithio'n dda, neu gyda. I'r wefan yma, i'r pennyn y wefan. Yr unig beth dwi ddim yn hoffi yw'r ffont. Mae'r ffont na'n edrych yn eitha cyfoes, eitha modern, yn eitha glân. Mae'n siŵr beth falle sy'n edrych chydig bach yn fwy hen ffasiwn a dychrynllyd. Felly newid y ffontiau, ni'n defnyddio'r thema sy'n lan ar y top fan hyn. Cliciwch ar y ffont hyd. A nawr allwch chi ddewis enghraifft Storybook,
Mae hwnna'n yn ffont eitha hen ffasiwn, ynddo e? A whimsy yn ffont eitha hen ffasiwn. A mae vintage yn ffont eitha hen ffasiwn hefyd. Felly, dywyswch un o'r ein i chi'n meddwl sy'n gweithio'n dda, na fe, ar gyfer eich gwefan chi. Mae nawr yn amser da hefyd i chi i ddod lan a rhoi teitl fan hyn. Ffeithiau Calan Gaeaf Hydref 24. Nawr te, mae hwnna wedi wneud. Nawr, i fi'n barod i ychwanegu yr adran nesaf i fewn i'r wefan. Nawr, i wneud hynny, beth i fi'n wneud yw sgrolio lawr. Sgrolio lawr, a beth i fi moyn? Wel, cynllun hollti. Cynllun hollti, wrth gwrs, yw pan i ni yn cael llun ar un ochr, a'r ochr draw i ni'n gallu rhoi testyn, lluniau, fideos, cymysgedd o bethau. Cynllun hollti. Right, nawr te, pa ffaith nawn ni'n ei gyntaf? Wel, beth am hwn? Sawyn. Sawyn yw fel mae'n cael ei ddweud. Fi'n gwybod bod e'n dweud samhain, ond yn yr iaith Wyddeleg, sawyn i ni'n gweud ar gyfer ynganu fe. Mae sawyn yn golygu diwedd yr haf yn yr iaith Wyddeleg. Dyma oedd dechrau'r flwyddyn i'r hen Geltiaid. Dyna pryd oedd yr flwyddyn yn dechrau. Pan oedd y Gaeaf yn dechrau, oedd y flwyddyn yn dechrau. Roedd e'n cael ei ddathlu ar Hydref yr 11 rhywun peth a ni nawr, Calan Gaeaf, ynddo fe. Creda'r Celtiaid bod y ffin rhwng byd y byw a'r meirw yn wan ar y diwrnod yma, a bod ysbrydion cas yn croesi draw. Achafi. Roedd pobl yn gwisgo masgiau, canu clychau a chynnau coel cerddi i'w cadw draw, i gadw'r ysbrydion cas yma draw. Right, wel, dewch i ni gael copio'r testyn yma i gyd mewn fel bloc. Felly, llusgo dros y cyfan, Ctrl-C i wneud copi. A nawr, ar y cynllun hollti yma, ar yr ochr olau, ac ei glicio ar y plus, dewis testyn, a wedyn Ctrl-V, a dyna ni wedi glido hwnna mewn. Nawr, mae eisiau ni fformatio'r testyn yma nawr. Beth yw'r frawddeg gyntaf? Mae sawyn yn golygu diwedd yr haf yn yr iaith Wyddeleg. Reit, dewch i ni gael symud hwnna lawr. Defnyddio return, bottom enter, i dorri hwnna i baragraff arall. Dyma dechrau'r flwyddyn. A beth am y frawddeg ola yma, roedd pobl yn gwisgo masgiau, canu clychau a chynnau coel cerddi. Reit, dewch i ni gael rhannu reina lan hefyd. Right. Nawr allwn ni fformatio. Y frawddeg gyntaf yma, mae safyn yn golygu diwedd yr haf. Clicio hwnna, mae dyn ni ddewisiadau. H1, mae yn deitl mawr yn dweud. H2, teitl yn llai. A wedyn allech chi hefyd ddweud bod hwn yn ddyfyniad. Dwi'n mynd i roi hwnna'n H1, dwi'n meddwl. A dwi'n mynd i ganoli'r test yna hefyd. Mae'r hwn yn iawn, dyma oedd dechrau'r flwyddyn i'r hen Geltiaid. Ie, mae hwn yn gyd yn iawn. Ond yr un ola yma, roedd pobl yn gwisgo masgiau, canu clychau, chynnau, coel cerddi i'w cadw draw. Beth am i hwnna fod yn H2? Ie, gred. Nawr, pa ddelwedd sy'n mynd i weithio fel hyn? Wel, beth am i ni chwilio am bonfire, am y goelgerdd na oedd pobl yn cynnau mwyn cadw yr ysbrydion cas i ffwrdd. Ie, neu hwn, fi'n licio hwn, mae'n agos i'r tân. Ie, gwych. Nawr te, ni'n barod te ar gyfer ein ffaith nesaf. Dewch ni gael sgrolio lawr. A dewch ni gael rhoi cynllun hollti arall mewn. Iawn te. A nôl i'r dudalen heriau. Wel, dyma ni. Gosach i Gymru. Gosach i adre yng Nghymru. Copio hwnna. Glido hwn mewn. Yng Nghymru ar nos Calan Gaeaf, byddai ysbrydion i'w gweld yng nghanol nos. Achafi. Torri hwnna lawr. Roedd ysbrydion, dim ysbrydian, sori mae teipo, gwahanol ar draws y wlad, ond y ddau mwyaf enwog oedd y ladi wen a'r hwch ddi gwta. Lawr hwnna. Wrth i fflamau'r coel cerddi leihau, o'n nhw'n cynnau coel cerddi draw fan hyn yng Nghymru hefyd, bu pobl yn adrodd penillion i'w cadw draw, gadw'r ladi wen a'r hwch ddi gwta draw. Chymod be, fi'n i fformatio hwn yn debyg iawn. H1 fyna, H2 fan hyn. A mae'n dibynnu ar eich thema chi, p'un bod hwnna'n mynd i weithio yn y byd o i chi. Right, wel, hwch ddi gwta yw dim buwch o gwbl, mochyn cas. Felly beth am i ni chwilio am
pig. Os na fwchyn cas yn mynd i fod fan hyn. Neu os ni'n chwilio am bôr falle. Twrch trwydd. Bôr. Dych chi'n cael gweld. Ydyn ni'n mynd i... O, chyfi. Cofe, rhywbeth fel a i fi'n credu oedd yr hwch ddi gwta. Ie, rhywbeth o dwrch trwyth. Sydd ddim wedi cael ei droi mewn i sticen eto. Nawr te, mae hwnna'n ddychrynllid yn dweud. A allech chi hefyd fod yn ychwanegu agor y luniau mewn yng nghanol y testyn. Mae hwn yn sgil bach newydd i ni ar y sesiwn bore yma. Felly allai glicio fan hyn ar y plus rhwng y ddoi ddarn o destyn, plus fyna, dewis hun. A tro hyn felly lle ni chwilio, wel, ladi wen, beth am... Wel, dych chi'n chwilio, os rhywbeth mae agwedd ghost. Na ge, gyh, o ysta, ghost. O, arglwydd, sa'n gallu gweld, allai ddim edrych ar bethau yma. O, wel, mae hi'n ladi wen, yn dwi? Mae hon yn ladi wen, fyd. Right, mewn hwnna, a symud ymlaen yn gloi, achos sa'n licio'r lluniau yma. Right. Yna fe, felly ni wedi rhoi'r llun na mewn yng nghanol ein testyn ar ochr chwith, ar y cerdyn gwybodaeth ar y dydalau we. Right, sgrolio lawr. Ac cynllun hollti eto ar gyfer un olaf. Mae'r un olaf, a diolch byth ychydig bach yn fwy ysgafn mewn ysbryd. Felly, copio'r destyn draw y fe, a mae hwn yn sôn am hen draddodiad Calan Gaeaf o bentre Calan yng ngogledd yr Alban. A beth bydden nhw'n neud oedd chwarae, dim chwarau, pel drod ar y traff a chwarae gêm eraill. A bydde'r enillwyr yn cael eu cyroni a bydde'r parti mawr yn y pentre gyda nhw. Wel, chymod beth am hwnna i gyd i fod na fe yn hydau. Gwych. Right, o dwi'n mynd i gael llun fan hyn de o... dwi'n cael gwared o'r ysbrydio yma, di ar annwyd. Soccer. A o'n nhw'n chwarae pel drod lawr ar y traff. Felly allan ni chwilio am felly beach. A o'n nhw'n chwarae yn y nos. Beach night. O, dyma ni. Chydig bach yn drofannol yw'r ein felly ar gyfer gogledd yr Alban. Ond mae'r un cyntaf yna. O, mae'r un cyntaf yna gweithio'n da, ynddo fe? A bydde rhywun yn chwarae'r pibau a bagpipes i arwain nhw lawr y traff. Felly allech chi hefyd ychwanegu llun fan hyn. O rhywbeth fel bagpipes. Mae'n pibelliau plastig ma, sa'n siŵr. O, can i. Gwych. Ie, na fe. Mae hwnna'n hyfryd. Yn union y math o beth yn dweud. Mae'n arwen nhw lawr i'r traff i gael chwarae pel drod a wneud campau eraill lawr ar y traff. Right, wel, na fe. Na'n gwefan ni wedi gwneud. Nawr, ydych chi'n gallu ffindo ragor o ffeithiau am hen draddodiadau Calan Gaeaf ar draws y byd, neu ar draws y deyrnas unedig fel ni'n neud fan hyn. Un amlwg yw bobio am y falau. Sa'n bod si chi'n gyfarwydd o hwnna, ond oedd hwnna'n rhywbeth oedd wastod. Digwyd pan o'n i'n yn grwp bach, fy'r parti Calan Gaeaf yn cynnwys bobio am y falau. Felly, mae hwnna'n rhywbeth allech chi fod ychwanegu adran ar ei gyfer e. Pan i chi wedi gorffen, yn union fel i ni chi wneud pan i ni'n creu fideos neu animeddiadau neu posteri, allwn ni glicio rhannu, cyhoeddi'r we, creu dolen, a mae hwnna'n creu dolen wedyn sy'n dod a unrhyw un sy'n clicio arno fe i'ch gwefan anhygoel chi. Ychyfi o ffeithiau ar gyfer Calan Gaeaf. Nawr, fi wedi gweud yn barod, dwi ddim yn fan o Calan Gaeaf, a dwi ddim yn fan o unrhyw beth dychrynllyd. Fi'n bach o, fi'n bach o chicken, really, pan mae'n dod i'r pethau yna. Sa'n licio gwylio pethau dychrynllyd. Fi'n cael ofon yn rwydd. Right, ond na fe, fi wedi rhoi'n secrets i bant i chi nawr. Right iawn ffrindiau. Wel, gobeithio bod chi wedi cael hwyl. Oedd y sesiwn yn fyrrach heddi, tipyn bach yn fyrrach heddi, rhyw 50 munud heddi. Ond, cofiwch nawr, mae jobyn o waith ydych chi'n neud. Mae eisiau chi i fynd a cael gweddill eich ysgol, wel dim yr ysgol gyfan, blwyddyn 3 ac i fyny, neu os ydych chi'n mynd ysgol fawr, jyst 100 o blant, i gymryd rhan mewn un o'r gweithgareddau yma heddi. Iawn, a falle'r un mwy a hwyl i bawb i gael shot yna fe, yw'r animeiddiad bŵn a netho ni ar ddechrau'r wers yna fe. A mae yna fideo i chi ar dudalen heriau i rannu gyda nhw i helpu pawb i wneud e. Bydd eisiau bod chi, os ydych chi'n mynd i gymryd rhan yn yr her ysgol gyfan, bydd eisiau staff bod chi'n tynnu chydig o luniau, jyst bod chi'n gallu danfod chydig o dystiolaeth i ni bod tua 100 o blant, neu pawb o blwyddyn 3 i fyny wedi cymryd rhan, a bydd hwnna wedyn yn cyfri fel eich un pwynt cyntaf chi tuag at eich parti pizza. A chi'n bod beth,
nodyn bach arall ar y parti pizza, does dim terfyn ar faint o bartion pizza allwch chi gael mewn blwyddyn. Felly os gewch chi'ch parti pizza yn y cwbl o wythnosau nesaf, felly allwch chi gael un arall cyn bod i'n wyliau Nadolig. Pwy o wyl? Felly, amdani ffrindiau, a ewch amdani i gael eich tarian ysgol gyfan i ddweud bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express hefyd. Wel, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi. Mwynhewch y gwyliau hanner tymor i fi'n sicr yn disgwyl mlaen i gael wythnos bach bant mwyn cael gwefru'r batteries a dod nôl yn ffres. Yr wythnos ganlynol, unwaith i ni nôl, mae da ni sesiwn ar gyfer sy'n cofio, achos mae hwnna rownd y gornel hefyd. Felly newch yn siŵr bod chi yn archebu lle, bod chi'n cofrestru athrawon ar gyfer y sesiynau yna. Sy'n cofio, dydd Gwener cyntaf nôl ar ôl hanner tymor. Ewch i arweinwyr.express.cymru i gofrestru eich dosbarth ar gyfer hwnna. Hefyd yn yr wythnos gyntaf nôl, mae da ni hyfforddiant lefel 1 ymlaen. Felly, os licech chi gael tystysgrif datblygiad proffesiynol i gael roi yn eich ffail DPP, yna cofrestrwch ar gyfer hwnna ace.express.cymru. Mae croeso i unrhyw staff o ysgolion i ddod i'r sesiynau yna. Maen nhw'n rhedeg o 4 nes hanner awr 5 ar ôl ysgol. Mae'n rhad ac am ddim. Dewch yn chi i gael eich tystysgrif datblygiad proffesiynol parhaus gyda fi ar gyfer hwnna. Right, digon o hwnna. Diolch yn fawr i chi am ymuno gyda fi. Welai chi ar ôl hanner tymor. Mwynhewch yr wythnos bant a diolch eto am ymuno. Hwyl am y tro!